Greetings to you, dear devotees of Our Lady of Remedies. Thank you for this invitation to reflect with you on the virtues of Mary and how Our Lady can help us to grow in holiness closer and closer to Jesus. If you want to follow Jesus, there is no one closer to Jesus than the Blessed Virgin Mary. The Blessed Virgin Mary has been attacked by non-Catholics, has been attacked by anti-Catholics, but we, Catholics, remain fervent in our love for her, because our love for the Virgin Mary enhances our love for Jesus, and our love for Jesus grows richer when we look at the first disciple, and the first disciple is the Blessed Virgin Mary. Three words to help us grow in our love for the Mother and for the Son. The first word is fiat. Let it be. The Blessed Mother told the angel, "Let it be according to your word." It is yes. It is obedience. Obedience is not the opposite of freedom. Obedience is the mark of real holiness. In fact, we become totally free when we are obedient. The Blessed Mother was totally obedient to the Father's will, and she was totally free. And in that experience of freedom, she was able to live her yes every day of her life. By the obedience of Jesus Christ, the disobedience of Adam was reversed. And there can be no spiritual life. There can be no academic life. There can be no family life without obedience. Obedience is not just the duty of the subordinate to the superior. It is not just the duty of the young to the old. It is not just the duty of the inferior to the superior. Obedience is the duty of every Christian because obedience means listening. Obedience means listening, and listening with love. True love is obedient. There is no love unless we are willing to obey. So fiat is our first invitation. In a world that is always so concerned about rights, about privileges, about freedom, about independence, about autonomy, we are happy to surrender our freedom to the Lord. We are happy to give to the Lord our total obedience, because when we obey the Lord, we love, and when we love, we are totally free. The second word is Magnificat. Magnificat is, "I declare, I magnify, I glorify the Lord." The mark of a real disciple is to look at everything as grace, because the favorite word is thank you. When we were boys, our teacher in good manners and right conduct taught us a poem. "Hearts like doors will open with ease, with very, very little keys. But don't forget the two of these are, 'Thank you, sir,' and 'If you please.'" Thank you and please. This is Magnificat for us. To be able to recognize that everything is a blessing, to be able to recognize that we do not have anything, we are not able to produce anything, and if there is anything that is totally ours, it is only sin. Everything is grace, and everything is from the Lord, and therefore, we always say, "Thank you, Lord, for everything. Thank you, God, for everything." Remember this, a grateful heart will be a happy heart, and a happy heart is the mark of real holiness. The third word related to the Virgin Mary in the infancy narratives is conservabat. She treasured, she conserved, she relished everything in her heart. Conservabat is an invitation for mysticism. It is an invitation for contemplation. It is an invitation to withdraw from the noise of the world in order to be in touch with our loving God. Can we be mystics? All of us are called to be mystics. It is not just those who live in the desert. It is not just the monks. It is not just the contemplative nuns who are called for mystical life in the Lord. All of us. But then you're going to say to me, "But I live in the world. I take care of children. I work. I live in the world. I ride the bus. I ride the jeep. I live in the world. I have to worry about the groceries. I have to worry about the menu for breakfast, lunch, and dinner. I have to wash clothes. I have to iron clothes. How can I be a mystic?" You know, Carlo Carretto, who is one of our best teachers in prayer for the past century, said, "After 30 years of living in the desert, remembering my mother who lived for 30 years taking care of us, I am humiliated because my mother is more a mystic than me living in the desert." Let us return to the lesson from Saint John of the Cross. Saint John of the Cross says mysticism is this: withdrawal from the world and being in touch with the mildness, with the gentleness of the Lord. My gentleness meeting the gentleness, the mildness of the Lord. If that is your understanding of mysticism, then you, my dear mothers, are mystics, because you have withdrawn from the world, you have withdrawn from social life in order to take care of babies, in order to spend sleepless nights feeding babies, changing diapers, taking care of babies. And is there anyone in the world who is milder than a baby? So the mildness of a mother is met by the mildness of the baby. That is why I really believe that more than me, my mother is a great mystic, because she taught us withdrawal from the socialization and partying in order to be a good and caring, gentle and mild mother, teaching us mildness. Mysticism is withdrawing from the world because the world can be harsh and the world can make us selfish and ego-centered. And when we pray, mildness meets mildness, serenity meets serenity. In that withdrawal, we become mystics in our noisy world. That is conservabat, to recognize that so many things have been given to us and to recognize that we have so much to treasure in our hearts. Years ago, people gauged the possibility of success by the intelligence quotient. If you have high intelligence, you're most likely to succeed. But we have also seen that people with high intelligence can be difficult to live with. So people started to talk about EQ, which is emotional quotient, the capacity to live in community, the capacity to work in a team. Sometimes they do not have the highest of IQs, but they have a high capacity to work in community, to live in harmony. But with the increase of suicide, with the increase of depression in our society right now, there is a missing quotient that we have neglected all these years. And what is it? WQ, wonder quotient. The capacity to say, "Wow." The capacity to be awed. The capacity to enter mystery and treasure this mystery in our hearts. The capacity to be face to face with something I cannot understand and to stop saying, "To see is to believe," and to be able to say, "To believe is to be able to see." If you have high mystery quotient, high wonder quotient, you will be able to dream dreams and make those dreams come true. My dear brothers and sisters, conservabat, to treasure all these things in our hearts and allow the Lord to stay in our hearts, because that is His favorite place all over the world. Three words to help us by: fiat, obedience; Magnificat, thanksgiving and happiness; Conservabat, prayer, relishing, treasuring all these things in our hearts with a deep sense of mystery, because we know that it is something more than the eyes can see. And if our faith is strong, we will be able to see that God has never stopped working among us. Hindi po natutulog ang Diyos, and God never stops working. God never stops loving, because the love of God is forever. God bless you. Misamut saya ampo lungkut. Ing kanakung penandaman, masaya ku kasi siyempre, anyang paratang la ketang main gate na ning kaya. Minaliwa ku pakiramdam, e, isang kanyaman a pakiramdam ing dadalawan na katamu ning kekatang mal a patrona. Kambe nang Santo Cristo del Perdon, ampo pa i San Jose. Penandaman keng malapit ya ing Apung Ginu. Kaya maraming Apung Ginu yang memasyal, memisita mismu kening parokya. Pero malungkut kasi balu ku dapat dati marakal a tau, datang sasalubung. Pero pagkalungkutan kung deng marakal kareng kapatad, parishioners keni king balen Mexico, e la pwedeng makapunta uli na ning sitwasyun tamu. Siyempre, mumuna ne reta reng spiritual activities na, umpisa ne palagi ketang misa itang abak, 6:30. Pero bayu ita ating rosaryo. Kaybat atin lang aliwang gewang programa, dening kanakung SOCCOM, keng formation, itang mga 3 ating Divine Mercy, e. Kaybat pupusan ya itang mung gapanapun, itang rosaryo, ampo pa ing orasyun. Ita puru live stream. Ita mung open door, ita mung misa. Kaybat na nita, uling pin, mimingat tamu ngan kaniting COVID, nya makanyan ing kaybat na ning misa, mag-close door kami at puru na lang live stream deng activities. Pero ya naman ing isipan ku ita, ing pabakalan ya ing dapat ing Birhen king lamak, ne. At balu ku, ngeni aliwang klaseng contribution ing yambag da reng parokya para yata karetang scholars, ne. Pero ikami ngeni, king abang ating ing dalu balen, karin mi ya naman bubuklat ing programa mi para kareng kalulu. Lo-launch mi ing Parish Social Action Center. At umpisan mi ya mu king ketang pamamie food coupons karetang pilinan ming poorest of the poor. Uling marakal la reng kalulu, e mi naman asaupan ngan. Nya mimili kami mung mapilan. At deni sustainable program. Muna ing parokya, kaybat mantun kaming mag-adopt a pamilya karetang kalulung pamilya. Mangadi ku king saup ning Mal a Birhen, San Jose, ing sana ating mag-volunteer kareng makwalta keni para mag-adopt lang metung a kalulung pamilya. Kasi itang milyari ketang milabas ang community pantry, ikit king masanting, pero keni kasi balu mi naman detang kalulu, e. So, mas mimisip kami, irekta mu na la karetang kalulu ing kasaup, kesa ketang papagpilan la pa, pota mag-cause la pang pangakalat na ning COVID, ne. So, iting kaya kami namang sasabi kening pamandalu ning Birhen king parokya. E, sana milalako pa rin ing ekspresyon ning kekatang kasalpantayanan. E, agyang ala na itang dati, pero pwede namang manaliwa ing ekspresyon tamu king lugud ta king Apung Ginu, debosyon tamu king Birhen. E, at ini pin through, ngeni marakal through live streaming. At balamu ing Birhen, ngeni atyu ya keni, tuturuan na katamung manatili tamu kareng bale tamu. Paingatan na katamu. Balamu tuturuan na katamung manatili tamu king bale. Pero kareng pibale-bale tamu, dalawan da katamu. Ini pu ing kekayung talasuyu, ing kura paroko ning parokya nang Santa Monica, keni king balen Mexico, Pampanga. Among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pung salamat kekayu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios na Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Maria Birhen, linasa ilalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Deng limang misterios ning sala. Ing mumunang misterios ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi atyu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Kanita dinatang ya i Jesus king ilug ning Jordan, menibatan ya Galilea. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Dinatang ya ban pabinyag kang Juan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Tatanggian ne sanang Juan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Uling ngana, aku ing sukat pabinyag keka, oneng ngeni ika pa ing lalapit kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Nganang mekibat Jesus kang Juan, paburen mung makanyan ing malyari. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Uling iti ya ing kailangan malyari at sukat tang daptan, ban matupad ing kaburian ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Panamdam nang Juan kaniti, menusig kang Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Kabinyag nang Jesus, agad nang sinake king danum, at mibuklat ya ing banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ikit ne ing Espiritu ning Dios, at kukuldas yang balamu metung a pati-pati, at tinuklu ya keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Migsalita yang ibat banua ing metung a siwala, ngana, iti ing Anak kung pakamalan, a tutu kung katulan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan mi nga pu Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patulunan mi nga pu Santo Niño. Ibie mu kekami ing kasaupan at kapayapan. Apu Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Apu Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios ning sala, ing kasal ning Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie pu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Nukarin? Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Kaybat na nita, nganang Jesus karela, ngeni sumaluk kayu at idala yu king manibala kaniting kasalanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. At tikman na ing danum nang meging alak. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Inaus ne ing manibala king lalaking kinasal, at sinabi na keya, Kaugalian ing ipahayag mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal la ing ainum ding bisita, kanita pa mu ing ipahayag ing alak a maina. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iti milyari karin king Cana, Galilea. Iti ya ing mumunang milagru a depat nang Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Karin na pepakit ing kayupayan na, at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya king alagad na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan mi nga pu Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patulunan mi nga pu Santo Niño. Ibie mu kekami ing kasaupan at kapayapan. Apu Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Apu Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios ning sala, ing pangapahayag ning kaharian ning Dios. Ibpa mi, ing atyu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Mapalad la ring pakakalulu king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring malungkut, uling paligayan na la ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling tanggapan da ing pengaku ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring daranup at kakau king kabanalan na ning Dios, uling pakabsian na la. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring malinis a pusu, uling akit de ing Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling mayaus lang anak na ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Mapalad la ring daralan kaligaligan, uli na ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling karela ya ing kayarian ning banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Mapalad kayu neng insultuan da kayu reng tau, at liligaligan, at magsalita lang miyayaliwang kapaniran laban kekayu king uli ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Tumula kayu at magsaya, uling mika maragul kayung ablas karin banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan mi nga pu Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patulunan mi nga pu Santo Niño. Ibie mu kekami ing kasaupan at kapayapan. Apu Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Apu Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwa nang askeng Jesus. Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie pu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E yu ke paisaul king tuksu, nune ikabus yu ke pu king sablang marok. Ding kinalang minukyat Jesus di Pedro, Juan at Santiago, king bunduk-bundukan ban manalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Kabang manalangin ya, maniwala ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ning imalan na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Kabud-abud ating aduang tau a mekiaki kasabi na, ila deti di Moises at Elias. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Makapiblas la king e mu nanung kaligayan, at kasabi re Jesus, pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad king parasa na ning Dios, king kapamilatan na ning pangamate na karin king Jerusalem. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Matudtud yang manyaman i Pedro at ding kayabe na, Oning mipagising la at ikit da ing kaligayan nang Jesus ampo ding aduang lalaking makatalakad kayabe na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Inyang lalakwan da ne Jesus ding adua katau, nganang Pedro kang Jesus, Maestro, mayap ing keti na, gawa tamung atlung kubu, metung para keka, metung para kang Moises, at ing metung para kang Elias. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga, at tikpan na la. Mitakutan la ring alagad, inyang mitulid ya karela ing biga. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ngana ning siwalang ibat king biga, Iti ya ing Anak ku, at ing kanakung pinili, pakiramdaman ye. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Inyang tinuknang neng migsalita ing siwala, ikit deng yanamung dili i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan king panaun a ita, tungkul king ikit da. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan mi nga pu Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apung San Jose. Ibie mu kekaming kasaupan at kapayapan. Patulunan ming Apu Santo Niño. Ibie mu kekaming kasaupan at kapayapan. Apu Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Apu Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, ing atsu banua, misamban pu lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan sa ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekaming sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binie ne karing alagad na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Ngana, tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a miyain para kekayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo ing oras ning kamatayan mi. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binie ne karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. At ngana sinabi, "Minum kayu kaniti ikayu ngan." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Iti ya ing daya a maging tanda ning kasunduan ning king Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ing daya kung mibubu ban mipatawaran la ring kasalanan ding dakal a tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Balang minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kayabe yu king kayarian ning Ibpa ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Balang mangan kayu kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu angga king datang ya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakakalulu. Patulunan mi nga pu Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patulunan mi nga pung Santo Niño. Ibie mu kekami ing kasaupan at kapayapan. Apung Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Apung San Jose. Ipanalangin mu kami. Apung Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mu kami, balikdan mu kami kareng matang pamakalulu. Ampo ning mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a abangan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin kaybat ning pamakinabang. O Dios, ibat karing gamat mu, tinggap mi ya ing panulu ning alang anggang bie, king kapamilatan na sana niting sakramento, tamasan mi ing ligaya, king kaganapan na ning pamikakayap banua. Panalangin, pamanalo karing larawan, panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung, keka i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tayarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami ibat karing sablang marok. Amen. Panalangin kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O malam ampong maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, lingusan mu kami king pakalulu ampong kayapan mu, king mitmung kapakumbaban atyu kami king arapan mu, at kabang pigugunaman mi la kambe ning maragul a lugud ampong lunus ding sugat mu, agaganaka mi ing sinabi nang Propeta David, Bisbus da la karing paku ring gamat ampong bitis ku, at binilang da la ring sablang butul ku. King mitmung kapanisyan, magsakdal kami keka, uling ika mu bukud ing makaibie lunus ampong kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus, uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakakalulu ampong lugud, lunusan ampong pakayapan mu la ring kaladua't ampong katawan ming maralas midudungisan karing kasalanan a ararapat mi, at antimong kayablasan, king alang anggang lugud ampong pakalulu mu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune ampong mabie kasalpantayanan, matibe kapanaligan ampong alang anggang kapalsintan keka. King sablang kagiwan ampong sikanan mi, tuparan ampong igalang ding kautusan mu, at pamintuan ing kaburian mu. E mi na ipaintulut ing mikawani kami pa keka, ngeni ampong kapilan pa man. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, ipanlualu mu kami king sablang marok, king oras ning kamatayan mi ausan mu kami kambe da ring sablang banal, purian da ka ikang mabibie ampong mag-ari, kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin ning pamagtagulaling king Birhen de los Remedios. O kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua ampon yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut king trono mu at makasiklod arap ning dangalan a meging Indu na ka ning Dios. Kaniting aldo tutung maligaya para keka at para kekami, maragul naman tula. Tatagulaling mi keka ing pangatau mi, ing mibale-bale mi ing sablang maging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios. Ing balen mi ampo ing mabilug a probinsya mi, ba mung apunan iting sabla at lingapan. Layun, pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang pakasatuan mu, nung nuka meging reyna siping ning anak mu Jesus. Itangad mu la kekami ring mata mung makaindu ampong makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king keyalan dang malit ding anak mi, king kahinhinan ampong kapamintuan king kayanakan mi, king ikasaplala ra ding balen mi, king katahimikan ning probinsya mi a kebaitan mi, alang-alang king kaburian ning Dios. Miputungan kang korona antimong reyna ampong indu ning probinsya mi. Ngening gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan, karing dakal a kalam mu a pigkalub mu kekami, daraun mi ing pangatau mi, ampon ing sablang apakiabutan mi a pigkalub ning Dios para king ikorono mi, kabang maglakad kami keti king karinan ning lua. Ing matibe ming kapanaligan yapin, ing nung miras na ing tauling aldo, paglako mi keti yatu, antimong kayablasan mi tapat ming debosyon, ampon kasuyuan keka, tanggapan mu na kami man sana king banuang pakasantuan mu. O kapagmulalan a Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika ing indu ampong patulunan ning probinsya mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Kasakitan, panalangin mu kami. San Jose, Ibpang talaingat ning Ginu, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapakamakalulu uling malugud ka kekami, king Ibpa, pamilatan mu kami. Panalangin para karing magpari. O lubus a mayupaya at alang anggang Dios, balikdan me lupa ing Anak mu, at pauli ning lugud keya, ing alang anggang matas a saserdote, malunus ka karing kekang pari. Ganakan mu, o malunusan a Dios, ing ila man tau lang maina't matbud. Gisingan mu karela ing grasya ning karelang bokasyun. Papanatilian mung malapit keka, magkang king kasalang magwagi ya laban karela. Ban keta kapilan man e la makagawang nanumang e karapat-dapat king dakila rang bokasyun. O Jesus, ipanalangin ku keka, alang-alang karing tapat at masigasig mung pari, para karing pari mung memili la at merimla debosyon, para karing pari mung magobra keti at karing aliwang bansa, karing makarayung rarangan pang misyun, para karing pari mung matutuksu, para karing keyang malungkut at mipabusten a pari, para karing pari mung atyu king binggit ning kamatayan, para karing kaladua ring pari mung atyu king purgatoryo. Dapot babo ning sala, babie kung papuri karing maladili kanaku, ing paring meminyag kanaku, ing paring mengabus kanaku karing kakung kasalanan, ding paring inantabayanan ku karing karelang misa at minye kanaku king kekang katawan at daya. King banal a pamakinabang, ing paring mituru at menaral kanaku, ding anggang pari a king makananumang paralan, pikautangan kung lub. O Jesus, papanatilian mu ngang malapit king pusu mu, at ing papanaunan mung labis-labis king panaun at king alang angga. Amen. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na naming Jesucristong Ginu mi. Amen. Ya nasa. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ring sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ika ing minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at purok karing kabalenan, agad me natili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab ing pamikalugud, agad milaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi malan mi nanu man ing kailangan Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Pali ning aldo at dimla na ning bulan, tiyup ning angin at kanta da ring ayup, sala ning batuin ning bengi, tataid karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para karing pengari mi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, nu man kabaya ting bubuat, maging mayanang ting patpat. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Orasyon Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat da. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunan tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la kareng masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu sanang pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kami ing alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mababie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisauling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Santo Tomas de Villanueva. Ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal. Ipanalangin mu kami. Mamuna ke ngeni, mo Indung malugud, at keka Jesus ku, ban painturu at kabang atike king dalan lalakad, ilisya yu ke sa king marok a gasgas, mata ming malabug, pasalan yung ganap, karetang bale mi, malagwa keng miras. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios na Espiritu Santo. Amen. Dakal pung salamat, mayap a oras pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras na ning kamatayan mi. Amen. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susulo, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan, ikaw poon ang hantungan. Sino kaya? Nung dumaan yung ating mahal na Birhen, ay pakiramdam namin ay parang naging payapa ang kalooban. Kung merong pressure na nararamdaman, nare-relieve, nababawasan at nakakasiya. Nakakasiya ang pagdaan ng mahal na Birhen. Birhen de los Remedios, para kanaku, metung ya talagang indu. Indung malingap na alapitan at ayanyawaran kareng aliwang bage-bage a kekang pamangailangan. Actually, ing rosaryo pin pu ing susi bang kanita mas lalung mipalapit king relasyon king Apung Ginu ampo mu rin pu kayu. Uling kebin ya na pa kaku, uling dakal a sasabing balang manakit, ala na. Ala na. Datang la ring kamag-anak ku, kaluguran ku, iilaki kek la. Dakal a dakal pu salamat kekayu, Dios ku. Dakal a dakal pu salamat keng binye yung pagkakataon kaku. Not because of the visit. Siguru pu angga ngeni tambay ku. Angga pu siguru ngeni, ali ku mika-sense of direction. So, balamu pu talagang iyang memie direction kanaku king bie ku. I owe a lot from this crusade, from Birhen de los Remedios pu. Masabi ku siguru keng one word, a-describe ke itang balamu mipas no ku. At inyang laluan ku mu rin deng kakung inmates, balamu akakit ku itang kapayapan. Balamu atin dinatang masanting a kainan ning Holy Spirit na milukub keni kekami. At akakit ku mu rin na dening kekatamung kapatad a Katoliko keni keng kilub na ning provincial jail. Balamu pamitan de mu rin itang pamagbisita na ning kekatamung mahal a Birhen. Pu nyan lilimbun de pu keni. Nakapag-isip ku pu na kareti pung pagkakamali ku pu. Ita pung pagkakamali na dapat e ku gewa. Kalupa na pu nita ring pengari ku pu na dati ku pung kakalingwan. Kailala ku pu. Siguru ing dalan yang pangapalub mu keni, yari pu. Keta pung pamangadi. Nanu agawa ku mayo. Ay, aku Birhen pu, kaluat a palaun. Malugud pu, e ne makumpulkan nung e kang pumiras keni, ampo pu, aku Birhen. Masaya ke pu, kasi pu ing blessing pu kekami, balamu pu. Tang sinibu pu ing blessing kekami. Kanita mi pu, asan-asan na, balamu pu, megi kami pung tau, kasi pu, ita pung malaya ke pung linub keng simbahan, mananampalataya ke pu keng kang Apung Birhen, ing kekatamung Ginu. At ang balamu pu, megi kami pung tau, balamu pu, amang kekami pu mulele. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin sa pakikihamok. Lagi nating gamitin, karahas ay pipilitin, kamali ay tutuwirin. Santa Iglesia Katolika, ing pamisamak ding santo, ing pangapatawad karing kasalanan, ing pangasubli rang mie king mete at king bie alang angga. Amen.